makosana pajatu ambiri tatsatira bwino amene athera kamuzu day 14 May 2026 tsiku tulosa iwalika kwambiri paja tsiku limene lathira mawowo pamene magayi a chipani cha Malawi Congress Party anayenda lucha liwiro kuchokera ku City Center mu mzinda wa Lilongwe pamene anali pa ulendo kupita kuchiriza cha kamuzu banda kuti akayale nkhata kumene nkhani zake ambiri tazitsata bwino pamene zayendera pamene zikuyenderanso makamaka m'masamba mchezo mu ambiri ndithu tazitsatira mato m'masamba mchezo mwaphulika mtsutso kwambiri makamaka ku matemu otsatira chipani cha Democratic Progressive Party komanso chipani cha Malawi Congress Party omwe otsatira chipani cha Democratic Progressive Party akuoneka kuti ndokondwa kwambiri ndi chiganizo chimenecho ena akuchita kunena zona kuti achita bwino kwambiri kwaonesa ponaona kuti kwamphamvu ndani amene akulamulira ndi ndani pamene ena achipani cha Malawi Congress Party akungotukwana mbali naye kutukwana ma decisions maker makamaka pa chiganizo chimene chachoti timu ya Congress ithiridwe tegasi komanso ena akumbutsa ma authorities kuti tegasi ameneyo akuti ndithu anagula ndi achipani cha Malawi Congress Party. Polisi ikuyenera kupereka ulemu kwa pasatu Lazarus Chakwera ngati munthu amene anagula tegasi ameneyo komanso mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi. Enanso kumati itiso imeneyo ayi ndithu makosana nkhani zokhuza ndi kamuzu day amene zathera dzulo ambiri tazitsata bwino lino magayi aboma anachitisa mwambawo bwinobwino mosogozedwa ndi a Alfred Kangata chonse chinamalizika bwinobwino maso magayi a Congress nawonso paja kuti anali mwambo wawo anachita mapemphero ku headquarters ya chipani chimene chichina chonse chinatheka bwinobwino kumene kuna usala komalizira kwenikweni ndikuti mtsogoleri wa chipani chimene cha Lazarus Chakwera ndi timu yawo apite akayale nkhata pamanda amalemu kamuzu banda yemwe anali mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi komanso mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Tamvana kwake ambiri likutsala bwino zimene zinapangisa zoti pakhale makampu awiri komanoto pabuka mtsutso makamaka m'masamba mchezo pamene achipani cha Democratic Progressive Party kumeneko ndikuti kuti ndokondwa kwambiri ndi chiganizo chimene chachitika pothira tegasi timu ya Malawi Congress Party makamaka pamenewo akunena zona kuti pakuyenera kumatsatidwa malamulo magayi a Congress sanatsatire malamulo. Of course magayi a Congress tikatsatira bwinobwino akumaonesatu chikalata akunena zona kuti anatenga chikalata chomwe chinapasa mphamvu kuti atha kuyenda kupitatu kayala nkhata pamanda a malemu kamuzu banda mbere chikalata chake tinachiona chikudzungulira ndithude m'masamba mchezomo ndi chimenenso chikuyenda pa skini pa topo. Awo kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party timu yawo kumeneko ikunena zona kuti one president at a time ndesi zoti ena ake azisiva mphamvu kachani iwo anatuluka mboma potengera ndi mmene akuyankhulira m'masamba mchezomo kupalekeza pamenepo wingi ya chipani cha Democratic Progressive Party kuchokeratu ku University of Malawi osogozedwa ndi wamkulu wawo kumeneko amene amadziwika ndi dzina loti Anastasia Dino poto nde ayamikira pa chiganizo chimene chinachitika chija makamakatu kuyamikira nduna ya Homeland Security amene watundi a Peter Mokitho akunena zona kuti anapanga chiganizo chabwino kwambiri ndipo anaganiza mozama kwambiri kuphatikiza pamenepo a Peter Mokitho akuti ni munthu wanzeru kwambiri pa ziganizo zimene amakhala akupanga makamaka pa chiganizo chimene chinachitika dzulo lino apolisi akathamangise magayi a chipani cha Malawi Congress Party kuphulitsa matiyegasi amene anachitika ku City Center dzulo lija. Dino akunena zona kuti chiganizo chimenecho ndi chabwino chifukwa chena kuti dziko la Malawi akutele ndi malamulo ndi wina aliyense akamapanga zinthu akuyenera kumapanga zinthuzo zotsata malamulo osangoti kungozuka ayi tukapanga zotere otsatsata ndondomeko mmene zimakhalira zimenezo sizikuyenera kuti zizichitika malo mwake aliyense akuyenera azitsata malamulo ndipo thamangisidwa pa magayi a Congress zimenezonso zachitika ndithude motsata malamulo po anachenjeza kunena zona kuti wina aliyense ngati ali ndi zochitika kayende kuti no ma demonstrations kayende kuti ni misonkhano ya ndale osangovumbuluka kupita kuti ayi tikupita pa community ayi tikupita pa masintha tikapanga msonkhano wa ndale pamenepo ayi tikamachaza kuti ife siti okondwa chiganizo chimene chachitika pa zina zake kuti anthu amenewo azitsata ndondomeko bwinobwino osangonyamuka akuti ayi tikupita pa wamkulu amene amayang'anira pamanda basi no tikapempha chilolezo pamenepo mukatero mwakwanisa china chonse akuti zisamachitike motero pazikhala ndondomeko bwinobwino ndondomeko zake ambiri timazitsata bwino mmene zimene akukhalira kuti no anthu amene akupita kwa DC kuchoka pamenepo ndi apolisi kwaziwisaso kuti musakhale ndi chitetezo nkhani zake ni mmene zimayendera zimene ndithu akufotokoza mkulu amene Anastasia Dino ndi anapitiriza kufotokozera kunena zoti zimene zinachitika ku City Center kuja apolisi ndi kuti no anangogwiritsa ntchito malamulo makamaka ntchito yawo ndi kuteteza katundu komanso kuteteza anthu ndi panepo palibe cholakwika china chonse choti
kuti wina angamabwere kumanena zona kuti panali zolakwika pamene paja. Polisi agwira ntchito yawo kutenga ma orders kuchokera kwa munthu wanzeru akuti apita mukitho. Andisoto ku City Center kuli chitetezo chokhwima osati masewera lero pa 15 May 2026 makamaka pa manda akamuzo tali mtengoona mmene zilili kumeneko mmene pazazira polisi kuteteza malo amenewa than usual. Chabwino taona mmene zokhalira kumeneko ku City Center after ndeuti mawowo adzulo nde pameneno ku chipani cha Malawi Congress Party magayi kumeneko zikuona kuti sizinakomere pa chiganizo chimene chinachitika cha ambiri natsatira bwino kuti akumaonesa ndithude chikalata kuti anatenga lolezo kuti atha kupita pamene pacha kukayala nkhata. Komano ena ma critics akunena zono kuti chikalata chimenecho anakatenga bwanji pamanda motsata ndondomeko bwinobwino kuti amangoyenera kupita pa DC kukapempha chilolezo kumeneko kuchoka pamenepo ndata polisi kuwadziwitsa kotero ali ndi chiganizo chofuna nawonso kukayala nkhata pamenepo osangoyankhula verbally kumazimva kuti iwowo kaya ndi otani ndimene anthu ena akuyankhulira. Komano ku chipani cha Malawi Congress Party magayi kumeneko akuona kuti ndokwiya kwambiri ena ndiye kuti angotukwana makamaka m'masamba mchezomo pamene ena iwowoto akutukwana akuluakulu amene apanga chiganizo chimenecho choti polisi yawathire tear gas ku City Center kuja pamene mmodzi mwa anthu amene ali committed member wa chipani cha Malawi Congress Party amene watonda Gerald Chawezi Kampanikiza onde anangofika kulemba pa sambalo la mchezo la Facebook pamene akuzuzula zimene zinachitika zija akunena zona kuti polisi yachita zinthu zolakwika kwambiri kamakato posapereka ulemu kwa mtsogoleri wakale wopuma Lazarus Chakwera akuti achakwera amene akulandira ulemu ngati mtsogoleri wakale wopuma kuphatikiza pamenepo tear gas amene amagwiritsidwa ntchito ndi apolisi amene aja akuti anagulatu ndi Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party nde akuyenera kulandira ulemu ndithudi nimene nkhani zake zikuyendera pamenepa. Pamene ababa malondera yemwe ndi mkulu wa chinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party amalemba pa sambalo la mchezo la Facebook amene amafotokoza kunena zona kuti iwoto sanangozipangira zinthuzo atsata ndithudi ndondomeko ndamene anapita kukatenga chikalata chimenecho. After kutenga chikalata anapita ku headquarters ya chipani chimene cha Malawi Congress Party tokayiuza timu kumeneko kuti tatenga chilolezo titha kunyamuka kupita kukayala nkhata ndimene anafotokozera pa sambalo la mchezo la Facebook. So ambiri natsatira ndithu mmene zinakhalira makamakaso zimene anayankhula Shadrack Namalomba kuchokeratu kumbali ya boma kunena zona kuti magayi a Congress sanatsatire ma protocol zomwenso tikaona ndi chikalata chimene anatengacho zikuonera kuti ngakhale anakatenga chikalata chimenecho kono mwina polisi ndiye kuti sanafotokozere maso ndiye kuti kwa DC sanapite kukafotokoza programu yawo paja ndimene nkhani zake zimene kukhalira pakhala zochitika ngati zimenezi. Ena kumaza apanga agiyo kuti potengera kuti ino function imeneyo inali ya dziko magayi amenewa amangoyenera kungosiyidwa kuti akayale nkhatazo thereafter aziweruka osati kuwathira tear gas ngati mmene zinakhalira. Enanso akuonera kukondwa kwambiri nazoti zimene ankachita magayi a Congress ndi zomwezi muchamo tinaona kuti mmodzi wa akuluakulu ku polisi Anoyo Kaira anazapangidwa transfer ku Blantyre ku nkhani zake zinali ngati zimenezi atakana kuti akathire tear gas gayi a chipani cha Democratic Progressive Party akuti zimenezo ndi zimene ankachita magayi a chipani cha MCP nde panopa asakhale akulira. Imeneyo zimakosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera makamaka nkhani yokhuza ndi Kamuzu Day 14 May 2026 nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tiona zoti Kamuzu Day yabweretsa mtsutso after ndikuti magayi a Congress atawazika kutsatira kuthiridwa tear gas pamene a chipani cha Democratic Progressive Party akuyamikira makamakato nduna ya Homeland Security kuti ndi munthu wanzeru kwambiri apanga chiganizo chabwino pobalisa a chipani cha Malawi Congress Party amene sanatsate malamulo pamene ku chipani cha Malawi Congress Party akudzudzula pa zimene zachitikazo makamaka ponena kuti achakwera ngati president wopuma akuyenera kupasidwa ulemu kupatiza pamenepo iwo ndi amene anagula tear gas amenewo. Ngati maganizo amene alipo fotokoza ndi comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu.